INFPM, rekoñese katak iha fallansu kona-ba montante orsamentu alokadu atu sosa ai-moruk. Maibé dirijente husi institutu ne'e nega alegasaun ne'ebé hatete halo manipulasaun ba presu ai-moruk. Iha loron 14 fulan Maiu tinan ne'e, INFPM halo adjudikasaun direta ba kompañia lokál Salinmago atu sosa ai-moruk item haat tanba stock out iha Hospital Nasionál. Iha kontratu INFPM aloka dolar amerikanu 5000 hodi sosa ai-moruk item haat ne'e. Maibé tékniku sira hakerek sala montante osan no ikus mai sai virál iha média sosiál. Liuhusi konferénsia imprensa, diretór interinu ho dirijente sira INFPM klarifika, ekipa téknika identifika ona no halo ona revizaun. INFPM kontaktu duni fornesedór ida, kompañia Salinmago Unipessoal LDA, ne'ebé ke submete presu mai la'ós 69, nia kustu unidade la'ós 69 dolar, maibé 69 centavos. Faktu sira hela. Depois de husi kustu unidade ida-ne'e, parte ami-nia pesoál tékniku sira la'ós tau 69 centavos, maibé tau fali presu unidade ne'e ne'e 69 dolar. Entaun iha momentu ne'ebá ekipa RNI, INFPM ninian identifika kedas presu ne'ebé ke la normál, presu unidade ne'ebé ke la normál. Item magnesium sulfate powder 49%. Ida-ne'e la'ós 79, nia presu ne'e la'ós 79 centavos, maibé 79 dolar amerikanu. Entaun sira informa imediata mai kedas iha parte diresaun kompras INFPM ninian, toma kedas inisiativa hodi halo revizaun ba kontratu ne'ebé ke ami-nia diretora ezekutiva reprezenta INFPM ho kompañia Salinmago estabelese kontratu ou asina kontratu ne'e. Diretór interinu ne'e hateten, ho fallansu ne'ebé mak ekipa ne'e identifika, empreza ne'ebé adjudika la konsege ba kompra medikamentu item haat ne'e, nune'e INFPM mós la halo pagamentu. Klarifika ne'e katak sasán ne'e seidauk konsege kompañia Salinmago ba kompras. Tanba parte diresaun kompras INFPM ne'e sei halo revizaun ba presu, ohin ita ko'alia. Ne'ebé dokumentu kontratu mós, ida segundu, ida dokumentu kontratu ida halo hetan revizaun ne'e, parte INFPM ho Salinmago seidauk estabelese kontratu. Daudaun ne'e Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo ona prosesu normál hodi kompra ai-moruk item haat ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.